Oi, takok tai bukuk song. Sengboro sok pai ka norok gas khlaila. Shillong, Cherrapunji. Hangke tabuk haino hai Shillong Cherrapunji ni view ti sai phunok nai norok no. Norok nai tong di pulian sibi pai thak nai di Cherrapunji. Tabuk actually month of June. Sini state ba Tripura, Guwahati, Delhi. Amti hai rogo ke belai tungma jora kintu oro hangke tamo nai di siari si wana ma sisa siari ngi tongo. Yang go korang ang khnai tongo wati da tui dak lai tong saimaya. Belai kena hadi sumui dubui. Sumui dubui kuno sisi jagi ang tongo masing hai. Belai ke jaga nai thok. Wow, i kon hadi hoku hai. Obo actually sumui si. Ayang go sabjani chiri gei tong thok jagi tong layo saimaya. Hengke obo sumui seng sumui ni saka tamne hengke obo point kusuk jaga. Cherrapunji ni view tabuk norok no funuk nai tiket tan kharo 10 taka 10 rupees hengke oro norok no view funuk nai. Oh yang khaksa o nahar nai di norok yang khaksa sumui kerei yang tolani simi. Wah oro actually sumui dubui obo masing hai puno kesang thaya. Nadi. Abo sumui mang norok nuhur gelak hai puno mokol bai thang bai bo. Abo mokol bai thang bai hengke tai bo nai thogo norok phai nai phai mang ke chao. Wow nahar nai di oro tola mang joto tola o ke joto sumui. Oro yang go ke sumui kerui. Foto to buja gya hani tong phuno norok soi tong mang lak oro phaike pathor mang oro belai ke jaga kaham naithok jora wati wawo kisa kebang maya kisa ke wawo sumui je fru kobol thango afru no wati ingo hai sumui pai thangke wati kring. Hangke sung Cherrapunji o phai tabuk mai rok salainai maisa bai guruk nai amon bagui tabuk maisa mani norok no to maisa mani busuk phunok nai haipono maisa bai norok phunogana hai video tam tong krei nosmai da hana boni ilaka tamjani pho ajaga hoti sai phunugo wana hai ko nai di tam tong aro saisimaya kho first time obviously man oro habui thanggui kubui oh mayo kirima sisa no kirina nangya oro joto si phailayo kai ko nai di bising tui habui thangma no ayang tekhe ongkor phaijang nai abo Cherrapunji
Chiraponji ni point ko station or sawi rok mano mai rok tai mani rok banyak ke pai mano amti hai jaga oro Cheng lai jau kha Seven Sister ro tabuk thangnai norok nai tong di Seven Sister ro tamo tong green ro na kono kana Nai di Seven Sister Sajan kita rohaka Tuisoli tongo Nai di Wow Wilai ke kaham Oh yang thakau thango Yes Ha Ini kon aji Wow Tuisoli tongo Sing Seven Sister ro faika hangka video norok nai tong di pulan simi pai thak jora tai video bahai jaka norok comment khlai sadi kaham naithok da naithok ya
kana ayang nisimi yang go kosogui phayo u tolao ko tolao kufur nukna norok aboke tui thangmani hingke aga nao kisisa kabo a kufur nukmani aboke para nok abo para ganao tui thangmani o je aboke para mokol bai thangbai ang hur tongo hingka abo hingke Seven Sisters di busu ken nai thok jaga tak naji Seven Sisters ni kaisa khaksa bukhago waterfall abo ko nahar naji bom te kheti kelai chong ke yang tola bukhak naji hangkai nahar nai baidi norok tui kelai tongo tui hai nai thotok jaga jibono nuda nukya nei 1 point maya tak nuk phaika belai khe nai thoka abo hangke tabuk sumui kobol jagi thaka iko nai di sindol rok thupi se ayang nahla wa sosma ani ko wa hingke belai khe enjoy khlai tongo hingke bo Chiraponji wo phaika Seven Sisters naikha tabuk waterfall naikha wow belai khe tong thoka